Live kabol le nalhing doh ta chu. Kei chun jing ho ta lhing ni man dam kiti a. Lhing man ding le tutua chu. Ka kipah nge tu vang hi. Hello guys. Ajo ai keu lim kau a, 1 lakh na lhing ai chu la, as. Kipah behseh. Kipah behseh no, jale me jouse. Naho hapan na jal chu. Kei chun tujan baro ahilou le jingkah lang pung 5 lah teng na lhing ding au kagel. Ajo le la live minute 20 kan bol a, naho panpi na jal a tua 1 lakh na lhing ta na, live kan off le. Pakai, ka kipah behseh. Ka nam mite ho na pha behseh jeng uve na. Imacha vang ka nei kit lou tua lopna dinga na. A ka chanu toh, ka director pa hung hon a, asa kipapi hon vala. 1 lakh lhing ta lem nau lim ka en ti hon na, ka tahsan lou chu. Sopite ho ka kipah behseh nge, hahsa tah a kahin chepi ningkum February a pat na, khut chenga kahin bol na, gal le tol ho, hahsa lheh jong le kiham bol ta. Seiding pet lou chu, live chatting off ka ga bol le. YT Studio ka ga lut le, 1 lakh na lhing ai chu, apa. Ei ha, ka den, ka kipah behseh jeng na, ka mang bang jeng na, hinkho hung kikhel hut jeng. 1 lakh kana tup chu, sot mong mong ta chu, sopite ho. Nei kipapi diu ka tahsan in kei jong ka tha nom in na. Ahivanga ipi ti lang panga celebration hin bol diu ham ti vanga. Ei ngailu mong mong o na. Ei ngailu mong mong o mang thing pen a kasei welcome na. Welcome ka bol le. Chule, nei lungset lou, lungset ten cheng khat beh nin thot bou na, lungset ten cheng khat khat beh. Ka chanu jong kipah vala nu ka seipi na, tua jong leng lut jeng chu. Kipa thu kasei ta bai. Mipi ho comment. Tang tang. Kipa mong mong e. Chamlou ka ka den. Ahivang tua 2 lakh in bel diu ba, hahsa mong mong. Eh, ha. Ka tha nom mong mong chu. Ineo lai a me le a marigold a kitou kibang ya. 1 lakh chu kei chun mo lhin lou dam kati ya. He ka chu. Mi chu lei kihoulim lim ka wa na lhing ai chu. Ipi jongle a, no jousen, ga sim inge na comment chomcha khat, party to banta hai, ima ha poi sir, ka support di, ka support hi diu ham. Jangoulen Singson, congrats sir pa. Tun la vang ka mo nui nui jeng thu sei pon chomkhat hung nui jeng na. Anom na min screen record bol le ven lang. Tony Sangboi ngol tai nei ti vo. Ngol thei set e na. Eiho, chaga genthei te dinga. YouTube ma 1 lakh ga mu chu i mang bang jeng ahi chu. I lunga kigel gel leng, ipi video a sem lang, ka channel a 1 lakh apha de o ta. Lho sa vut vut a i man pum ang YouTube kigel jeng a, rem rem na sei na ma. Upload ta, upload ta kiti. Kingol pau jeng chu. Video ga ve lou chun, 300 ji lang ka upload ta, genthei ta kan bol ahin. Chu jouse chu mo se ahi poi ti pa te tunin Pathen lungsetna jal in, Pathen lungsetna jal a nangho jouse jal a hitia, lakh 1 subscriber i mu ahin na. Tua ma bana ipi i bol diu ham, ipi lang pang kana sei ma banga na, 1 lakh alhin ding ka channel hi official diu a kan man ding ahitai. Ti pa chu kana seidoh sa ahin. Tua pat a hi ipi lang, ka mel lang na mo mu kha lou mai thei ahitan, ipi kahin koi a, ipi ti, YouTube ma hi ka mite kan kipasah dem ti pa chu athah beh a na. Athah beh le a, kahung kigel ngai tan di chu. Lakh 1 subscriber mai mai lou chu, mi thusim sei te man, thusim a sei vani lha a sei la upload de kinei chu. Eiti chu, hello sa sa kihetsah ta thu kisei a hita nangho kipasah a. Ana na subscriber hung khang a tuni kho a 1 lakh apha ahin na. Kipah behseh jeng in a date ani kho hung nei melchih peh uvin lang. Ajo chu live kan bol in a minute 5 masang a chun. Hiche ka bol pen a chu 1 lakh na lhing doh ta chu ka kipah mong mong. Dream Day Chief Guest a i kou kit diu a um ta na. As, konan call kit ta mo tu ta ha. Ipi la na ngai vo sopite ho, mi khat ahin call jia chu na, ka loi te khat. Ka ting ka ga bol he na, nopmo sei vo. Henge, minute 5 nga lhing kit tan, ajo ang live sot pi ta ka bol jou tan, ka loi ka gol ho, mun tin gam tin a i kipapi ho jouse jong. Abonchau chunga kakipah in na. Nahon hitabang a neina support jal uva, ima jouse hung khang khang ahi ti chu kahin phong de. Oh, I love you so much, guys. Thank you very much. Oh, chan chun nga tang kate, ipi jong le imut nom uvin lang. Seikhel bolkhel ho, mal kingai tam atin tua pat a, i channel ho hi, i channel ho kati dei tai na. I channel ho hi, phatechan kahin run pan ding ahitan, nampi sunga manchah nom nom, seidoh nom, sei ngam le nei lou, hin sei uvin lang ken kahin phondoh ji ding na. Ipi le, 2 lakhs imu kit diu vang chu, kum thum kum li mai thei ahitai na. Kei jong Pathen phasah le damna eipen tin, ka subscriber naho jal a hi, 2 lakh jong chu mu ha lou ding, kitosot them la o. Chan ta ho, kakipah e bonchauvin mangpha o. Ka loinu nang comment ahin bol e, NC Tais kiti ho ka loinu hi o. Congratulations hung ti pa ho. Kakipah e, kakipah e, comment hung sim inge o, chomcha khat. Lunminlen Haokip, congratulations, U Tony, nang mama, ka ginchat peh. Anyway, nam na ngailut jeh, mipi ngaisang na chan jeh, chule Pathen lungset jal ahi, you are my favorites, you are my fans, U Tony. Thank you, Lumisa Lunminlen Haokip, NNC forever, ka unsubscribe te, 1 lakh lhing jou tapon te. Henge, henge, nang thu thu he, Thangminlen Guite, good, Vaneineng, hung machal jing jeng o, Sangboi, thank you. Tupa Kuki, congratulations, Boilen Mate, nang banga mi chate mong mong. Kakipah e, Lencha Kuki, kan kipapi lheh bro, henge bro, nang nang na vet pe jeng kakipah e, oh, kakipah vale seidong um poi. NNC forever. Kasim tan na, chuchu, atam lheh jengin, Sanglen kan kipapi hung machal jing a U Tony. Kei dinga tun lha cha. Nui khovah ding jengin a hahsa ta 1 lakh kimu chu chapa ta ke. Simon, Ronaldo tet u te sir. Katei Ronaldo in kum 20 langa career ahin bol nunga man 24 hour a hijat kha mu ahin na. Ronaldo banga chu van no, iti sei dam kum 5000 dam ding jong lou, Ronaldo ka phat ding van a ga e. Ahivang Pathen thu thu nai ma jouse he. Kukite la subscriber hao pen kahi hi la vang thu chom ahi na. Shoes, bro, thank you. Khongsai. Kasim man poi, na kipapi soh kei u ka tahsan in na. Ka mel hitia imu khom uva iga nui khom chu thupi pen ahi. Ka kipa behseh soh pen ho seidong kahi poi na. Ka kipah tange je tu vang hi. Kan dam pu. Henge guys. Ka kipah behseh ti kalval seidong kahi poi. Actually, Jenny Jen, 100K celebration toh kilhon a la khat in sah peh uvo. La koi la khat hung sang o, Pu Tilunkim la bol khat. O chung Pathen van lhagao theng, hung tol kum o ka chunga, ui van hung chong o. Ui van hung chong o, van lhagao theng. Janglum sangin hung tavo ka lunglai gila. Hey, hey. A chung Pathen van lhagao theng. Hung tol kum o ka chunga, ui van hung chong o. Le, le, le. Ha! Kipah e. La koi la kan sa hin na. Nal hi jong la na ga ngai diu ka tahsan hi. Hiche la chu Pu Tilunkim la bol hi ka neo lai a hi ka kho a Jiribam langa ka um neo chet ka hin a lai. KCC houbung a kana kikhop mo hin, tuni kho la Pu Tilunkim hung ding hin ama la bol sau te ati uva na. Hitia chu, hiche la chu ka nu tho lou hin na sa jiu na. Ka kimel chet na lai he. O chung Pathen van lhagao theng, hui van hung chong o ti la chu na. Thip lou jong na nei poi je Sangboi. Na hung teh se jeng in. Ka kipah e. Kipah me, ka la sa na ngai diu ka tahsan in, ka kipah behseh jeh a la koi la khat kan sa hi na. Na them vale, na la sa chu ngainom um e. Man thei jong hilou, ahivang a chu la man tam ahin na. Ken ka sa teng la ima sa ahipon. Sangmar. FYR, there's firing going, gamtin thu sappao hung sei uva kei sappao kahi poi. Ka tot he Tony, ka subscribe mama e. Kipah me, na sei masang kan het tai. Silunggu a mil jou lou. Koi de. Nang ho niu chu silunggu a mil jou lou. Mil tah sangin ka ngaina chal jing. La kan mo sa de kipah e. Na them e Sangboi, Paocha Haokip, ka kipah e Sir Paocha. 1 lakh subscriber lopna na loinu toh na kingai lai hon, na la ngaisang ho khat hin sa hon o. Ka jinu ka pot den na, kei toh, director Sir Frankie Suantak kom u ahin na. Hiche na. Ka kipa behseh a chu live kan bol ahin sopite ho na. Jing le vang hin ka team ho, tuchung film ka bol ahin na, Kuki nampi a dinga film khat. Hiche ka crew member ho, mithai chang khat beh ka hoppi ngai tai. Hiche sponsor bol nom nom leu, mi 15 ka hi uvin na, mithai chang khat khat sponsor hin bol nom nom le ka number kan pe thei e. Oh. Henge ka kipa e, ipi jong le, in kithopi jouse jong, YouTube a ka phondoh pet in, nangho jal hi ma jouse. Ka jinu toh ka kingai lai hon a, ama la ngainom pen chu, ka a lang nge na, Kakai Kipgen. Kei la ngainom pen chu, Au gol dam, gol lui lungset, tia kho hi. Kho lui lai a, kitai la van chu. Kai ta poi ka la ngainom pen jong. Henge, khuti tau to, sopite ho, la 1 minute ai tan, vom deh duh, ap deh duh jong leng. Nangho ngailutna jal a live kan bol ji bou ve, ka kipa behseh jeng. Jingkah ka thou va ding, pung 6 a pat a Geljang Resort sa ka um ding jeh in na. Ei mu nom hon lungset tah in Geljang a hung jeng bou jing teng, chan chu kan sei doh e. Ka number chu le 7358677652. Hung sei kit inge, ei ngailu na mu va, jinga 1 lakh subscriber lopna dinga pan la nom na mu le na. Na lim nu hoi tah khat nen thot uvin lang sum toh. Mi min jal a poimo pen money, money na guys. Sum iti la mel se in. Ka number hung sei kit inge, GPay number. Na nop lou 50, na nop lou 100. Ka kipa e. 7358677652. Tia chu nen thot thei e. Ka kipa mong mong e, nangho jouse jal a hichan kan bol doh e. Oh. Kholui lai a thim thu le. Chan chu ta. Oh, ka kipa e. Thank you very much. Ka subscriber ho jouse.